Halleluiah. Halleluiah. Topa hoih hi. A tawntunga hoih i Topa minthanna vangliatna pahtawina tang tawntung ta hen. I khutte lamto dih ni, i khutte kua tengin lamto thei. Topa hoih hi, Topa itna eite ading kicing in nget hi. Itna Pasian, tawntung Pa i minthanna vangliatna pahtawina tang tawntung ta hen. Khut beng ziahziah, khut beng ziahziah. Hau zo. Hong zom lai ve ua, hau zo. A tawp dong ci ua, hau zo. Pawlkhat tia ding zi nei zo ci ta pawl zong pa. Hau zo. Dam zo. Gual zo zo. Leiba zo zo. Maipha ngah zo. Jesu hangin. Amen. Khat, nih, thum. Hau zo. Dam zo. Leiba gual zo zo. Leiba zo zo. Maipha ngah zo. Jesu hangin. Oh, i aw ging kei deuh ve. Khat, nih, thum. Hau zo, dam zo, gual zo zo, leiba lo zo, maipha ngah zo, Jesu hangin. Khutbetna tawh kipsak ziahziah, khutbetna tawh kipsak ziahziah. Pawlkhat ten tua i cih laitak credit card leiba hon khat ci kha. I mitkha om thei ve. Tuni in ah tua dan a ngaihsun ngiungiau na om khak uh leh lungdam takin Topa in i lam zuansak ding hi. Amen. Halleluiah. Topa kammal khutbetna tawh muak ziahziah ding hi. Shalom. Khatvei kici lai ni. Shalom. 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 Khutbetna tawh Topa pahtawi ziahziah ni. Lungdam hang ei. Nungak tangvalte mah ci zel ni, na phone un en nawn kei un a. Ci leng nupi papi tang suk zaw thei zel maw. A le media ten Topa kammal sim ding hong suaksak i vekpi in sim ni na. Late nambat 105na maw. Late a lian 100 a neu 5 a ci om nawn sang khawng maw taw. Late nambat sim ni le. Late nambat 105na, bang hang hiam cih leh Topa hoih hi. Ama itna kitawntung a, ama thumanna a khang a khangin kip hi. Khatvei lai. Bang hang hiam cih leh Topa hoih hi. Ama itna kitawntung a, ama thumanna a khang a khangin kip hi. Topa kammal khutbetna tawh muak ziahziah ding hi hang. Nung nipi in ah nute ni ci-in leitung bup in ah pawi kikham in ah nopci mahmah hi. Social media platform tungah en leng a nopci dan a tuam kha zel maw. Pawlkhatte nute ni pen zite ni suah maw. Papi hon khat in a nu mansuang, a zi mansuang lian maw taw. Tua pen idea tuamtuam hi in cin ah. Ei social media profile i laikhah pen ei thu hi. Suakta takin kikhah thei. Ahi zongin ah nute phawkna, nute pahtawina a suang ding pen, na suan ding man pen na nu hi ding a, na zi hi lo hi. Na zi ma na suang ding pen na tanu, na tapate suan ding hi cih zong tua gen phapha nuam hang in ah. ZCC Columbus pawlpi in ah cihtak tak kei le cin ah khutkhai kivaihawm in ah letsong piak ding pen haksa mah, tampipi kipiak nop hang a la, a 80, 90 bang hi ta hi ciang a haksa veve. Mataw. A sum in ah kum khat bang kisin in ah hi sum hizah sang hizah veve ding in ah pia dah heuh leng ci khat idea tuamtuam om in. Pawlkhatte in ah hih i van lei a cihtak khol kei a sum in pia zaw lecin, gentehna 20, 30 behlap in ah ni khat khawng behlap leng ci zongin ah Ngaihsutna tuamtuam om le. Pawlkhat in 40, 50 bang behlap ding in ah, neu ci khat khimu nuai a kingante cih khawng tuamtuam om hi cin. I zak ngei thu a gen hi a ngei. Nung nipi letsongte sungah en le hang, khat pen eraser, ball pen i at khilh ciang a phiatna hi maw. La na heh kei un a, nupite tua mantakin zang thei nga ci teng khulam dih ni ei. Lungdam ei. Pawlkhat ten phiatsuk in ah, mataw zial ngawp in ah, hoihtakin a zang thei lehang kum lang mah kikhom ding pen khatvei kuisuk in ah kai ngawp in kizial pan mah in ah sia ziau mataw. Tuni a kipan a zang siam ding Topan thupha hong pia hen. Puan i silh tak ciang ai khawng vui khawng kai kei in ah, hi mahmah lo mataw. Tuate pen biakinn khawng i pai ciang, inn pan i pisuah ciangin ah, deihtakin ah i kizut zel ding. Khatvei la hi dan khat in ah kizut in ah, khatvei la hi dan khat in ah, a nin kaite i kizut siang zel ding thupi mahmah hi cih tua zong gen nuam hi ing. I kumte tam semsem in ah, appointment khawng kimangngilh thei ei ve. I appointment mangngilh lehang ah kha li kha nga kisot thei. Tua ahih manin ah i mangngilh nawn loh nading tuhun ciang calendar cih pen lem nawn lo ciang tua i notepad te pawl na na zang dingin appointment na man ciang bal khek lian dingin ah pai lian, tua man appointment koih ciamteh lian le cin tua pen no a ding manpha mahmah hi. Tua ahih man kei bang pen nidang bang nawn lo in ah tun laidal a zang ciatciat ta. Pu Biden liang bel i sam lo maw. Tua dan mah in ah i at ciatciat kei a hi leh, appointment pai lo, appointment mangngilh cih pen kizadah mahmah hi gam ah. Tua ahih manin ah nute in ah a zang siam dingin ah Topan thupha hong pia hen. Hun khat le hun khat khuamuh dan tuamtuam hong kilamdang in ah, social media platform en le hang theihsa mah bang pawlkhatte in ah, aw, nute ni cih ciang nute pahtawi ding hi, nute thuman ding, nu le pa thuman ding cih lam in ah kihanthawn in ah lungdam huai mahmah in ah, ahi zongin ah pawlkhatte leuleu i kithapiak dan tuamtuam khat zong hong om in ah, sandan pomdan zong tuamtuam om kha in cin ah. A taktak biakna i cih pen ngaihsun le hang van gik mahmah khat hi. Bang hang hiam cih leh pawlkhatte in ah nute ni in ah, nute tung pan a hong luang lei thupha van thupha dawh siam ding ci-in ah kihanthawn in, pawlkhatte bangin ah na nu a dam lai in ah et, mai et siam in, thupha dawh siam in, na nu it in, na pa it in, leitung a dingin ah pawlkhatte bangin ah uang gen mahmah ciang leitung Pasian hi ci liang in ah kihanthawn in ah, kei aw ka nu dam lai le aw ut sam ing ei ci-in ah kihanthawn in ah, no, na nu dam lai buang thupha dawh ve vua ci-in ah kihilhna, kithuhilhna tam mahmah hi. A diakdiak nute ni ah tua banga thu kihilhna a tam tak ciangin ah, nu le pa dam lai-a thupha a dawh siam zo lo, nu le pa dam lai-a thu a mang kha lo, leitung nopsakna le vai tomtom tawh a nungta khate in ah pen nasa mahmah in ah kisuangtak mahmah in van gikpi khat hi thei ve. Ciang pawlkhatte leuleu nute ni sim in ah, i nu in dampih nawn lo ahih manin bang ci a, khitui naptui tawh kidiah hi. Na kisa in ah, aw, i nu phawk in, aw, maw tawh mite in ah a nu tawh pa tawh man kizaih in ah Facebook ah lawn to in ah, ei pen tua ding om nawn lo. Mi pawlkhatte pen nute ni, pate ni, innkuan nipi, innkuan kim a man kizaih in ah, ei a kikhawm thei lo cih mah, a kikhawm nuam lo cih mah, ahih kei leh khualzin cih hong i kim loh tak ciangin ah kithanem mahmah thei. Khat veivei zong ngaihsun leng maw, na nute uh dam lai in ah thupha dawh siam un, it siam un, thupha kipiasak un ci-a hong gengente bang zong maw, a taktak a nu dam lai le a pa dam lai le ei sang zong suk zaw thei mai tak e. Mihingte pen a nungsanga kisik bekbek hi inah, a hun lap a a kiphawk lo kitam zaw e. I kiphawk tak ciangin ah kizakai thei. Biakna i cih pen bang hiam cih leh pawlkhatte inah ko ka innkuan inah Pasian maipha zong, ka innkuan in Pasian na sem inah Lai Siangtho sim, Nipi ni ei zongin a kikhop om sim inah biakpiakna pia, kizui diamdiam, teci hong pang ziahziah. Aw, ka ta pen tua munah nasep hoih, ka tanu pen tua buai hong la, tan 10 hong zo. Ka ta pen tua bang tuni ciang dong nu thu mang, pa thu mang ci inah teci hong pan tak ciangah pen i lungsim hong sukha hi ve. Bang i lungsim sukha hiam cih leh, aw, kei ka tate amau dan mah inah, amau dan mah inah a khangkhawm hi a, kei ka tate buaih ngah lo, college, university kah lo, kei ka tate amau ta dana thu mang lo, amau a nupa uh a paikhawm hialhial, biakna piakhawm hialhial, Pasian maipha zongkhawm hialhial. Kei ka pasal kikhop pai ding hak sap zawh lo. Aman hong makaih ding hi buanga sap zawh lo om zaw sop. Kikhawm pai ding bang hileh hong hansan lai. Ka pasal inah phatna biakpiakna pia, lam ziahziah, tawn ziahziah ding cingtharah a tawntung inah, ahih kei leh zu dawn a thapai, thaikap a thapai, tep le muam tawh kidiah ci ahi zong, Pasian na sem ding ci leh tuantual kisa den kei. Thu dangdang hi leh lah han mahmah napi in ci ahi zong, teci panna khatpeuh, lungdam kona khatpeuh hong kinei tak cianginah, ei hih zawh lohna tawh i teh tak cianginah kithanem mahmah hi. I lungsim pen Kawlte bang leh longchong lo, hong nommawh mahmah hi ve, kisuakta lo. Pawlkhatte leuleu Pasian thupha piak, inn lungdam kona, mawtaw hoih nono, ahih kei leh nasepna panin a nai tha khang ci ahi zongin, lungdam kona teci panna hong nei uh cianginah, ahih kei leh den mahmah in en leng zong, nau minamna hong neih tak cianginah ki-eng mahmah thei. I lungsim ah pen, aw, kei zong, kei zong a hi thei ding hi napi inah, a bangci mawk ka hi uh hiam? Mi pawlkhatte nai tha khang, a za khang napi inah, kei amau tawh nasep sem khawm buanga, mawtaw tuang khawm hi buanga, kei sang zong siam zaw lo napi in, ahih kei leh kei tawh kibang hi napi inah, a bangci mawk hiam ci inah, tua inah i lungsim hong nommawhsak mahmah hi ve. Te naute, pawlkhatte in Halleluiah, Jesu liamma hangin dam zo ci inah, teci hong pang lungdam ko ziahziah inah, ei pen dam thei mahmah lo, khatvei la i lutangna, khatvei la i dekna, khatvei la i thaguina, khatvei la i zunkhum sikhum la kiam thei mah lo. Sungthau, exercise bawl kei napi hangin sungthau kia thei lo. Mi pawlkhatte inah tua ni tua kha kipan inah zu ngawl ta ngei, za ngawl ta ngei, khaini kunpong sahdah ngawl ta ngei. Tua ni tua kha kipan inah ka pumpi deih loh nek le dawnte tang zo ta ngei, kidek zo ta ngei. Ka pong bang khiam, ke khiam inah tun kiam, model sitset ci inah hong diak ziahziah kei inah, ei pen i thungip kibangbang lai. Ahih kei leh i thungip bang khang semsem thei lai. Bang a khang semsem hiam cih leh lupkuan khawng i gilkial sa nai cia, kiam thei lo. Lupkuan ah an ne a ihmut lian bel ihmut nuam mahmah in a hiang i gil pan kithei ve. Tun khua khal ta in ah, tawlpi lam mang pen pai in ah pawlkhatte bang tai changchang ding in ah, a ni ni phial a kiam ahi ve, model kei. Pa Pau Suan Pau, kei bel nitak sim a tawlpi pai. A hiang kimawl lo, lam zong siau lo, a cih dan a. Tua ciah kiam lo pai ve maw. Pawlkhatte tua dan a kimawl lam siau ciah kiam kei. Ei pen pai zo lo, pai ding ci sunsun le hang. Nupa khawng a tua tawlpi lam bang zong ding na hiam ci kinial kei ciang a. Dek khuatsa pipi a mataw. Visa kilo i cia pai khuan om lo zel mataw. Tua dan mah in zong a tuamtuam. Lungdam kohna teci panna hong kinei tak ciangin ah, i lungsim suakta lo nommawh gige hi ve. Nommawh gige. Ahi a leh, hih peuhmah hi. Ka phawk pak teng ka gen hi tua. Ka phawk pak teng ka gen hi. Tua ahih manin biakna i cih pen suahtak lohna tam mahmah hi ve. Kikhawm a damtak a pai hiathiat in ah, nang biakinn leihsa thei lai tei maw? Nu ve kileh kik dih lah hi lo deuh mata. Tua dan khong tam thei mahmah hi na. Aw, ua ka lawmpa pen hun khat lai-a ka dawnpihpih a, tu-in a man gawl siang sitset zo, kidek siang sitset zo. Tun eng sam ngei ci-in ah, ei lah hi zo mahmah lo hi ciang a bang ci a, tua hi-in ah i lungsim hong thanemsak mahmah hi biakna i cih pen. Biakna i cih pen. Pawlkhatte in maw, ko tawh ni a kipan hanciam in sawma khat mahmah na pia in ah, piakkhiatna hanciam, building fund pia, mission fund pia, ZCA khawmpi zin do nading NVO, siapan lai hong khai in ah, ei innkuan bang ci ding. A nommawh hon khat om kha ding. Te naute, biakna i cih pen tua dan om thei mahmah hi. Biakpiakna i cih pen maw, khatvei sunsun deihtaka tuni bel innkuan kim kikhawm thei buang ni ei ci leng, kikhop ma deuh khawng a nupa khawng kam kinial in a cancel lian ahi. Nute ni kua teng kitawng a biakinn zuan lo ci leng hon khat om dih ei ve. Tua pen pate ni ciang om lai dih ei ve. Ka zak hiauhiau om ei ve ei sungah zong maw. A hiang gen kei ni na. Kikhop ma deuh a kam kinial kikhawm lo lian cih dan om thei mahmah hi. Tua ahih manin ah mi lungdamna mante, innkuan a paikhawm hialhialte ki-eng mahmah in ah, i hih zawh loh ciang kithanem mahmah hi. Kithanem mahmah. Hun khat lai-a kha sungah kibual in nuamsa mahmah napi hangin ah, tun tua danin ah kinosuah zo, i lawpnate koi a tung ta hiam ci-in ah i kitel zawh loh hun tam mahmah hi. Te naute, tua hun laitakin ah i phawk gige ding thu in ah, tuni a i thulu ding i Pa Pasian hong itna lungngai ding hi hang. Amen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Biakna i cih pen sanggam lai pianten ah bang gen hiam cih leh, no, na Jesu cihcih uh nitum lam gamte i Pasian hi lel lo hiam? Hong cih zah khat mah in ah, i Lai Siangtho lemleng, Manglai, Mang min tam ahi ve. Pawlkhatte Greek, pawlkhatte Hebrew, pawlkhatte Latin, pawlkhatte Persia. A min i lawh taktak hi bualbual hi ciangah, a sawtna ciangah kilo ngam nawn lo. A tua mun i tun lian ciang black out lian. Bem ci ngia te nong zahpi hong ciam nuih thei ve. Biakna sungah suahtak het lohna zong tuate khat a pa gige hi ve. Ei Zomite bang i sanggam dangte, Falam, Khalkha le Mizote tawh kibang lua. Lai Siangtho pen version tam lua hi cianga, nang a man kei, nang a tuamtuam, kici ngeingai. Lasa leng zong kibang lo kei cia. Buai thak mahmah hi ve. Tua bangin i hih tak ciang a sawtna ciang bang, i Lai Siangtho sim kibang lo, i lasak kibang lo ci, tua i thangdahsak ahi ve. I lungsim hong nommawhsak. Min lawh ding pen i haksat laitakin ah, kisuangtak ah i om laitakin ah, a taktak biakna sungah i theih loh kalah a kisuak ta het lo na hi, na na hi gige ahi ve. Dawimangpa le a pawlte na hong sem gige ahi lam gen nuam hi. Zantakin tawm gen nuam hang in ah, nute ni mah zong a sa lai suak ahih ciang, pawlkhatte in ah, a zi pen nunu ci, na zi pen na nunu hi lo. Na zi pen na zi ahih ciang a min tawh sam ding. Nunu cih pen na tate sap ding hi in ah. Na pasal zong papa ci lo ding. Na pasal pen nang ading na papa hi lo. Na pasal pen na honey ahi ve. A min mah tawh sam ding. Mah tawh, tua pen thupi ahi ve. A zenzen in ah, na pasal nang sang nau zaw leng u ci lo ve, bang phamawh hia? U ci lo. Na ci ngam pak kei leh, u kong ci dia, ci se ding ahi ve. A kik ciang, a kik ciang ci ngam lel ni teh. Tua ahih manin na pasal cing dam phot limlim, a lungsim hong dam phot limlim le zong nuam ding. Mah tawh. Tua ahih manin i min kilawh dante zong, gentehna pawlpi sungah zong, siamah ci, sianu ci mah tawh. Sianu Dim Khek, sianu Lun Bawi. Siamah Cing Khek cihte pawl. Upate zong upa. Naupangte bang a thei lo sam in ah, pawlkhatte bangin siamah le sia zong tel lo cia, khatvei siamah cia hong sam khawng om hi naupangte. A thei lote bel phamawh kha, maisak hang e. Nungak tangval nupi papi takpi pen siamah le sianu khen thei nai lo khawng om thei ve. Mah tawh. Hau nupa bang pen naupangten Hau nupa khawng ci mawk le lem lo ahi ve. Pa Mang ci. Ka neu lai Sia Cin Cin in ka pate unau ah ka gangpi mah u pen ci. Tuate pa zong vaisah mahmah. I min kisap dan pen kihilh veve kul hi. Kidop kul. Phone i kisap le gentehna Pa Kap, Pa Pau, Pa Thang cih masak ding thupi ahi ve. A min a gentehna u ahi zong, ahih kei leh lawm ci ahi zong, i lawm lopi zong lawm kici khol kei leng hoih maw? No, i lawm lopi hei lawm peuh ci pong mawk hi na. Nang lawm hi lo. Mikangte bang pen nang le kei kilawm lo tangtak ang ci ahi ve. Tua dan mah in ah, gentehna hello ci khit tak ciang i u peuh gen ziau lo ding. Gen ziau lo ding. Min tawh kisam phot ding. Min tawh kisam, tua khit ciang i u, i min gen ding. Tua gen nuam hi hang. Pawlpi sungah pen a haksa veve khat a zong, tun la na heh kei na den ah, Pa Khup na deih takin ah ka worship hong makaih in ah kei bang tui suah kei nuam sa. A tawpna thu ngen in ah Jesu min suangin ci hong mangngilh mawk hi ve. Amen piak lo ding la a nai ci amen ci. Lai Siangtho in pen bang ci a, Jesu in ah keima min suangin Pa kiang na ngen un ci. Amen. Ka Tedim sang kah lai-ah Sozang ah Singlian a ci khat om ei ve. Singliante khua Sozangten bang ci a, meh thuk lei vo tangho ci a. Oh, nang na meh thuk mi tungah na zuak ding, nang tangho tung zuak na ci a, kuaman hong lei lo ei ve ci. Ahi na. Tua ahih manin ah meh thuk pen tua mawtaw tawh ahih kei leh khualzinte tungah zuak ding hi. Meh thuk lei vo tangho. A den ciangah tangho lei vo man ta ci leuleu. Tua ahih manin ah thu i nget ciang Jesu min suangin ah Pa kiang i nget ding hi. Tua ahih manin Jesu na min suangin i cih leh man lo ei ve. Na i cih leh tua na i cih nansa pen Jesu a cihna hi ve. Tua ahih manin Jesu min suangin thu kong ngen uh hi, Pasian aw. Thu, Jesu min suangin thu kong ngen uh hi, Pa Pasian aw. I nget dan, i min lawh dan zong a kisam mahmah khat ahihna tua gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah innkuan sungah i nute, i pate, i pite, i pute, i ni ahi zong, i gang ahi zong, i paneu, i papi, i nupi, i nuneute zong i lawh dan pen a kisam mahmah ahihna tua gen nuam i hi hi. Halengwai tua biakna sunga, innkuan sunga i tuahkhak thu hi in ah, kha thu a lut leuleu le hang. Kha thu a lut leuleu hang. Lut leuleu le pawlkhatte kha sungah kibual ahih manin nuamsa mahmah. Pasian gam sungah lut in ah nuamsa mahmah. Etteh huai mahmah, en huai mahmah hi ve. Lai Siangtho sim. Cell group bang en leng Lai Siangtho a sim le sim lote kilang mahmah hi ve. Pawlkhatte in ah cell group a inn va tung, ahih kei leh cell group pai sam in ah, hun kipat tak ciang a Lai Siangtho mun koi lai a le lemsa ni ciang, khantohna mahmah om lo e tua. A i theih lah teng ni nih ni nitak hanciam a kong khah zel in, na sim khol leu cin maw, khangto mahmah ta ding hi ve. Nungkal ni nga ni bang pen dawimangpa Satan in ah Mosi luang tuh ding a hih pen vantungmi Michael in ah lap lian a, a va sut ahi ve maw. Cihte pawl thuthuk mahmah. A dang tampi om in cin ah, i cihnopna ah kha sunga a khang totote i cihte pen Pasian kammal mah sim tangtang a, thu mah ngen tangtang a, aw, Pasian kammal mah lungngaingaite pen kha sungah kha level uh kahkah hi ve. Kha level a kahkahte pen leitung nate in ah zo zo lo. Haksatna om lo lo, haksatna tuak, natna om lo lo, natna tuak. Nupa kal ah kitot kiselna om lo hi lo, om lua. Innkuan sungah haksatna om lo hi lo, om lua. Ahi zong kha level kah mahmah, kah toto ahi ciangin ah, tua leitung nate in zo zo lo ahi ve. Lungkia ngeungau, huisa ngaungau, thum den thapai cih pen ei le ei kiphawk ding, ka kha level niam mahmah hi cihna hi. Te naute, tuni in ah biakpiakna pia napi in ah, Pasian mite tawh kikhawlkhawl napi in ah, lawp zo lo, tha ngah zo lo i cih pen i kha level pen i theih loh kal na na keu mah, na na keu mahmah cihna hi. I pumpi en leng, kei bang ka mai-ang kilui khempeuh a ne thei pawl Topa thupha tawh. Ahi hang ka duh deuh om ahi ve. Sum ip sung pana sawk lian a lei ding hileh bawngsa lei ngei lo. Ai sia cincin bang ken sa ka lei leh bawngsa bek lei ci leuleu. Kibang lo ve. Sianu na ngasa duh lo ci maw? Huan sa hileh duh ahi ve maw? Siang gen mahmah le. Tua. Ken zong huan sa hileh duh. Hi na, ci ciang ngasa hong kikhol ciangah a lungdam lo hi lo maw? Yang buai ci taka buai ka khol vei le taka tai. Taka bawl kei nungah kang kei na. Maw. Tua ahih manin ah, lei ding hi leh bel ka telkhial ka ngasa lei in ah khat bek zong pai ngei lo. Maw. I duh deuh om e, ahi hang mai-ang kilui mah bang ne thei duh. Tua pen nambat khat pumpi dam cihna. Amen. Tua dan mah in kha cidamten maw, i mai-a kha an hong kilui bangbang ne thei hi. Duh deuh om deuh, om deuh kha ding, pawlkhatte in ah, hehpihna, pawlkhatte in ah itna, pawlkhatte in ah upna, pawlkhatte in piakkhiatna, pawlkhatte in innkuan, pawlkhatte in tate makaihzia, pawlkhatte in ah kha sunga kibualna, pawlkhatte in ah phatna, biakpiakna, pawlkhatte in ah mawhmaisakna, pawlkhatte in ah i thangah deuh om kha inteh. Ahi zong i mai-ah hong kilui bangbang i nek theih kei leh i kha pen a level a na kiam gige. Tua leh kha level kiam i cihte koi dan hi ding? Kha level khang i cihte koi dan hi ding? Tuni-in ah tawmcik khat gen to lai ding, tua tawh i hum mansak ding hi. Te naute, lungkia i nuam laitakin, kisuangtak in ah lungnopmawh i nuam laitakin maw, nangma tha tawh din sawm ken a, nangma tha tawh kalsuan sawm ken a, Jesu in Calvary singlamteh tung a sepsa mitsuan in lungngai kik in a, tua tung a kinga kik in. Amen. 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 Tua pen maw, tua pen bang hiam cih leh, college, university khawng i kah khit tak ciangin ah, high school a i sinte pen a chikhan taktak ahihna, high school zo lo in ah college, university kah cih dan a om loh mah in ah, singlamteh tunga Jesu sepsa, Jesu zawhsa thu bulphuh lo in, dapphah lo in ah, kha level i kah dong bang kikah thei lo hi. Bang hang hiam cih leh, Kha Siangtho i tan nading zong ei sep zawh om lopi hi. Ei hanciam zawh thu om lopi hi. Ei gamtat pha tawh Kha Siangtho a kitang thei lo. Hotkhiatna a kingah thei peuhmah lo. Pasian in ah a Tapa Jesu tungtawn a hotkhiatna i ngah nading, hell khuk tung ding kim lai Jesu zangin ah eite a hong honkhia hi. Jesu zangin ah eite hong hotkhiatna pen eite kihelna khat zong pha lo veve. Leitungah i nu gil sung pan i piankhiat in ah ei kihelna khat zong om lo mah bangin, hotkhiatna i ngah nading zong ei kihelna khat zong om lo. Pasian hong hehpihna hang bek hi uh te naute. Pasian hong hehpihna eite a dingin hong kilawm in ah, Tapa Jesu hong zangin ah, Calvary singlamteh tawh amah sihna hong thuak in ah, tua Jesu sepna i up man eite hotkhiatna i ngah hi hang a, tuni-in na thuak gimna, tuni-in na thuak lungnopmawhna, tuni-in na hih zawh lohna, dam na kisak lohna, tuni-in na gentheih na kisakna, tuni-in na lawm le gualte i gualzawhna, lawhcinna, daupainate eng in ah thanem ngeungeu i nuam laitakin, tuni-in mi nupa ki-it diamdiam, kikhawl diamdiam, mi innkuan lamkhawm diamdiam, mi innkuan kalsuan khawm diamdiam, inn bang a pai leng a pahtawina tomtom kisuang zizia in ah, Facebook bang en leng zong, nipi ni sim in ah mi innkuan a kikhopna, innkuan a kikholh diamdiamna, tun khua bang khal tai ciang a, paguan khawng bang a paikhawm, pawlkhatte bang sawt lo vacation hong paikhawm dingin ah, pawlkhatte bang tuamtuam tui hong bualkhawm dingin, tua laitakin ah na tha nem kha ding hi. Na tha nem kha ding hi. Na lungnopmawh kha ding hi. Oh, ko innkuan tawh ci zo lo. A bangci koi hiam cih leh na tha nem kha ding hi. Sawt lo in pate ni, pate ni kibawl dingin ah, Sia Cin Cin le Sia Pau Kap in mah tawh paksuan bel hong suang sam, a nupite zia tung nai lo ding. Tua ciang khuatha ta kei a nu koi a ci. Hong telsiam mahmah ung maw. Ei zong siam mang i sinsa hi na. Tua dan mah nopmawh sa dei ve maw. Nopmawh sa dei. Mi a nupa man kei lam a ding len lan ni. Pa Pau Kap, Pa Cin Cin ci dei. A yang a hanite zia om lo ciang nopmawh sa ding e. Facebook a post nop hang a lang ding om lo. Hehpih uh e, sa num da khat kipia khe leu cin maw tua man. A innkuanpihte in hong phal le ka cihna maw. A nuai a at ding in ah hehpih uh e sak man hi. Hong telsiam un cih khat ahi phial zongin ah, ka cihnopna ah, tulai social media nangawn zong mi a le ei a ki-etkak pahpah hi ve. Tua in ah i lungsim hong nopmawhsak mahmah hi aw. I lungsim nopmawhsak mahmah. I huan a i khaitu nangawn zong mi a an kam khawng hing kei a pen khuavot teng lel in a simang cih khawng kikhua dakdak ahi ve. Zani bang an zote deihtak ka suan leh tui deihtak buak in a gua in hih lian a ciah hing kei ciah kei bang tha ngah kei. Tua dan khawng i tha ngah in ah. A iang a khaici i tuhte pen hong dawn mel kei leh i heh suaksuak i kitha nem mahmah hi. Tua dan mah kha sungah zong maw tua dan ahi ve. Rom a lian 12 a neu 2na, na lungsim uh khelin ci vo. Pasian kipuahphasak un. Na lungsim uh khel un. Pasian kipuahphasak un. Te naute lungsim a khel dih ei hi hang. Hong puahpha ding Pasian hi. Tua ahih manin na kha level khat nadingin ah Kha Siangtho gahte na gah nadingin hanciam ken. Hanciam lo ding. Mandan a en ding e, mandan a en ding. Kha Siangtho gah nam kua? Aw, Topa nang kei hi teng a gah ding hong deih maw? Calvary singlamteh tawh na zawhsa mah muang hi ci le cin. Topa nong puahpha ding hi. Na lungtang puahpha ding hi. Na gilping puahpha ding hi. Na sinong puahpha ding hi. Na gilzang puahpha ding hi. Gilzang ka cih ciang a lamdang na ngaihsun kei un aw. I gilpi in ahi lo teng gawi le gilzang in thuak mahmah hi ve. Tua ahih manin ah hih sung pana guantuak, guantuak lo pen a hong puahpha ding Pasian ahi ve. A hiang en khel ding e. I khel ding bang, guang nawn kei ning ei ci-a i lungsim khel ding. Lai Siangtho gen ahi ve. Ei bel kuamah in thei sam lo ciang sakawng ci-in. Sakawng khit ciang eikawng hi leuleu. Eikawng khit ciang piaukawng hi leuleu. En khel lo ciang bang ci, Pasian in ah hong puahphat lo bang hong puahpha thei lo. Tua ahih manin kha level khan i cih pen college kum khatna, college kum nihna, college kum thumna, college kum lina, graduate cih dan a a sen dan, a level dan a i muh khak le pen Pasian zia tawh kituak lo hi. Efesa lian 2 a neu 8, 9, 10 en lehang. Tua danin ah a sen danin ngaihsun lehang. Kum khatna, kum nihna, kum thumna, kum lina ci lehang pen kisaktheihna lut lo phamawh hi ve. Tua ahih manin kisaktheihna peuhmah Pasian tawh kisai lo in ah, ci le sa tawh kisai, dawimangpa tawh kisai ahih manin kisaktheihna lut loh nadingin ah, eite a hong honkhiapa zong Pasian ahih manin, Pasian in eite i kha level hong khan nuam hi vaw. Pasian eite kha level khan kei, ei bang khang zo peuhmah ding. Hell khuk pana i suahtak nading zong ei le ei kigumkhia zo lo in ah, kha level ei le ei koi bang khang thei ding. Tua ahih manin ah tuni-in i lungsim khel ding a, aw, tapidaw ka hih man Jesu lim le mel sun dingin ah Pasian in hong deih hi. Jesu lim le mel sun semsem. Sawltak Paul in bang le cin, Pasian bang ding ci lai hi zen ahi ve. Tua dong pen Pasian i ngimna hi zen ahi ve. Tua dong a i kha level hong khankhan ding pen ei thagum hatna tawh hi zo ngei lo ding. Tua ahih manin ah Calvary singlamteh tungah hong zawhpih Jesu mah muanbel a nei gige ding hi hang. Jesu ap ding hi hang, ute naute. I kikal ah kitelkhial nuam mahmah hi ve. Kitelkhial nuam mahmah hi. Tua ahih manin tuni-in nang le kei in ah Pasian i hong itna pen mangngilh lo ding hi hang. Lungsim nopmawh ngeungau in, lungkham ngeungau in, lungleng ngeungau in, a bangci lawmlawm ka hiam, ladam siang thei lo, a bangci lawmlawm ka hiam, kha sungah lawpna mel nei lo, ka lawpna khang mel lo in ah, ci-in ah thum ngeungau in om laitakin ah, Calvary singlamteh lam mitsuan kik in ah, Jesu aw, nang lo buang kuamah belh ding nei keng, nang sem in. Tuni a kipan ka lungsim khel in, nang puahpha in. Kha Siangtho hong huh in, kei nguak hi zo keng. Jesu lim le mel sun semsem nuam ing. Kha level khan nuam ing. Tua ahih man hi zo lo ka hih man nang sem in, ci-in ah Pasian kammal mah bel tangtang in, Pasian kammal tung mah ki-ap in ah, Pasian kammal mah lungngai den in ah, te naute, i tapidaw nuntakna Topa nungta ding in ah, Topa in hong deih hi. Mimal khat ciat Topa in thakin hong lawng ta hen. I vekpi in dingto ni inah, tuni inah Pasian hong itna kam a gen zawh ding hi lo inah, worship team te kahto inah, kam a gen zo lo i Pasian itna, nisim i nuntakna kha level i khan toto ding. Pasian tawh kinai semsem a, Pasian lungsim i nei, Kha Siangtho lungsim i nei semsem ding inah, Pasian in nang le kei hong deih ahi hi. Tua pen thagum hatna tawh hanciam lo ding hang a, kalsuan lo ding hang a, Kha Siangtho huhna tawh hanciam ding hiam? Pasian i hong huhna tawh hanciam ding hiam? Pasian hong hehpihna hang bek tawh tuate a kitung zo ding hi tuni inah. Tuni lunggulh takin na lungsim khelin Pasian kiangah na ki-ap a ahih leh, Topa in na kha le hong khan ding hi. Ei le ei kikhan zo peuhmah lo hi. Kha Siangtho pen i kha le hong khan kei leh, ei le ei kikhan zo lo hi. Kha Siangtho mahmah i zi hong itsak zawh kei leh ki-it zo lo hi. Kha Siangtho mah in i pasal thu mansak zawh kei leh kimang zo lo hi. Kha Siangtho mah in i nu le pa hong itsak zawh kei leh ki-it zo lo hi. Kha Siangtho mah in i tate hong makaihpih kei leh makaih siamna kinei lo hi. Tua ahih manin ah nang le kei Calvary singlamteh tungah Jesu zawhsa lungngai khawm in ah, Pa Pasian hong itna, a Tapa Jesu tungtawn a Pa Pasian hong itna pen tuni in phat khawm ding hi hang. Amen. Halleluiah.